Saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo wĩtĩwa ninyie Caroline Mweni wa Mũtiti, ngĩtetheanĩsya nĩ nake Sharon Ndindolo kwĩtha kĩũnengeleelya kwa nzĩa ya meko. Na mbee twamba kũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ene nthĩ Kibwezi kwenda Ngavana Mutula aumĩle na kũmatheesya ũneeni ũtekũeleeka ĩũlũ wa avĩnzani make. Musalia Mudavadi kwasya kana Ruto ndesa kumw'a kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ ũkĩte. President Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ kũkomana na atongoi ma Ũkamba kũneenanĩsya maendeeo, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na masukulu ala mena mĩio ya ũkwata mbau grade 10 kũweta ta me mwanyanĩ mũseo wa ũtwaĩĩsya kĩsomo kĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlw'a athesye ũmwe wa ũneeni ũla ũnaumisye kavindanĩ ka ndambũka ĩla ĩnotwaĩĩsye mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu isionĩ sya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni. Kwĩ amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ĩsu ala mataneanĩwa nĩ ũneeni wa ngavana Mutula, ũneeni ũla ũnokitĩe kana ũnoonekie ta wa kũvũthĩĩsya avĩnzani make kwa kũtũmĩa ndeto ngito. Ene nthĩ ala maneena kamemeni kaa ka Mũtongoi TV nĩmamwenda Mutula kũete ũtheunĩ ũneeni ũsu, aiweta kana maiweta kĩla mũndũ ena ũthei wa kũkitĩa mwanya ona wĩva ũtongoinĩ va nthĩ ya Kenya. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Ũũ nĩw'o ũnaĩ ũneeni wa wandanĩ wa ngavana Mutula Kilonzo Junior kavindanĩ kala ũnatwaĩsye ndambũka isionĩ sya Yĩkĩtaa na Kĩambanĩ wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ve mũndũ kwasya aetĩtwe Yesũ, aĩ ũ? Atũmĩtwe Yesũ? Yesũ weva? O ũla ũmwe tũthaithaa, akona kĩtu wewe. Na yu Mutula aetiwe nũ? No, o Yesũ ũla. Na aetwe nũ ũla Yesũ ũngĩ? Twĩtw'ĩka kana atongoi mekĩawa ivĩlanĩ nĩ Ngai, na vaitũmwa mũndũ ũngĩ nĩ Yesũ. Nĩsĩ andũ amwe no maseng'aa mũndũ akaendaa ũlelũ akakimwa nĩ kĩmbu nũndũ wa ũtũmĩa ĩsyĩtwa ya Ngai naĩ. Ũneeni ũla kũvikĩa oyu ũendee kũkĩlya ĩvyũvĩ ya kĩũteti katĩ wa amwe ma ene nthĩ ala maineena na kameme kaa maweta mainaelewa kĩnthĩnĩ kya ũneeni ũũ wa ngavana Mutula. Ũneeni ũla menda ngavana ũũ aũelesye kĩnthĩnĩ kyaw'o. Nĩna ũtanu nũndũ wa ngavana waitũ, Bwana Mutula, ũla ũnookie kũu kwitũ Thange, okĩte ũtembelea maendeeo. Ĩndĩ ithyĩ ta amama vende tũnaneenie, yatũũmĩsya mathayũ maitũ. Bwana ngavana, ta tũkwendete ta mũsumbĩ wa Makueni, nĩvatonyeka ũkatambũũkya ũvoo ũsu nesa kwa amama tũkaelewa ĩ, wona amaanĩasya ata? Nũũka ũtũvĩa we methoi ala tũkũĩa ĩũlũ wa issue wa ndeto ĩsu ũnaneenie. Twĩ na woo ithyĩ wa mama ma Thange Ward nũndũ wa ndeto ĩsu ũnatamũkie. Na tũtĩsĩ ũnamĩtamũkie na nia myaũ, na tũtĩsĩ ũnatamũkie ata. Na nue ngavana ũla twĩkũketye. Vala amwe ma ene nthĩ mayĩkĩa ngavana Mutula tonavanĩa kũvũthĩĩsya amwe ma asindani make masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni mwakanĩ wa 2027. Ene nthĩ aa maweta kĩla mũndũ ena ũthei wa kũkitĩa mwanya ona wĩva wa ũtongoi va nthĩ ya Kenya. Ngavana wĩ weka nũtw'ĩka mũtongoi wa Makueni kuma nthĩ mbaka ĩtunĩ. Ala matũmĩtwe nĩ Ngai nĩkĩ ũũmasiĩĩa makĩthũkũma wĩa wa Ngai, bwana ngavana? Twĩ na woo mwingĩ ki. Ithyĩ twĩ na syana tũsyaĩte syatw'ĩkie nĩ ta chokola sya kĩsionĩ, na twanyuvanie, twanyuva andũ aingĩ maendee na kũtũtwaa na ĩtina, na ĩla mũkĩte ũtwĩtya ivĩla, nĩmũtũtavasya ndeto nzeo. Ta ĩla wookie ũtwĩtya, we watũtavisye ndeto nzeo. Na syana nĩ nasyo nzomu na itaona kyeni, bwana ngavana vatonya vĩkwata. Wetha ndũkwenda kwĩanĩĩsya ũtongoi ũkavikĩa andũ ala angĩ, tũkavikĩwa nĩ syĩndũ ila itũtethya. No mũndũ atumaala kana kala kakwa kasomie wĩmaanĩsya, kaikaaũkĩla na kyuo kyũĩ. Kwoou mũtwoseie syana ila nzomu mũkwata ũitũngaa tũlũ ya kwĩtasya kula, na tũitw'ĩka syo siikakwata mawĩa tũtetheka. Mũkalya ũla neekĩaa ndĩsomethya o na ũmũnthĩ ngavana, ko now'o nĩkĩaa. Yes. Nĩtw'a na mũkalya ũsu kũvika wakĩa na bwana ngavana. Ũte wa kwenda kũtheew'a ũneeni ũsu, ene nthĩ aa yu maenda mĩlati ya maendeeo ungu wa silikalĩ ya kaunti yake kwaĩwa isio ii sya Kibwezi ila syĩthĩĩtwe ilekelwe kĩmaendeeo. Wetha nĩwĩw'aa kĩĩo kitũ kũu Makueni, kũu Thange wodi, tũtavye ũndũ ũnamaanĩasya, na nĩtwaũmĩiw'e nĩ mauta. Na eka o w'o vyũ, ngavana, nũndũ nũtũkoseie. Eka twambe ũleana na mĩvango yaku ĩla ũneena ta wa mama. Waneena Thange wodi ithyĩ tũkalea. O na watũma ũũ, o na watũma ũũ, etha e nthĩ. Na ithyĩ wa mama ĩla tũũmbana na twose maseve, nĩtũũmanya ũndũ tũũneena naku. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakananĩsya kũtonyekana kwa President William Ruto kũsindwa ũsakũaninĩ wũkĩte. Aineenea mbokanĩ sya Eid al-Fitri kwonany'a mũthya wa mboya sya Ramadhan, Mudavadi nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto akatũngwa ĩngĩ kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ ũkĩte. Aikathĩĩa ngwatanĩo ya President Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga, Mudavadi aisye kana vakeethĩwa kĩvalũa kĩnene kũmũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mboka ya kũtanĩa sikũkũ ya Eid al-Fitri ya atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu, Mudavadi nĩwaweta kana ala maendee kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya oyu no ta mekũnũa o mana, nũndũ we nũkwona no vinya kũvetanga President wa oyu William Ruto kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ tũendete wa 2027, aiweta we ta wĩthĩĩtwe ũtetinĩ o mũno, na kĩu nũkwona kĩna vinya. Nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie, itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko. Nĩwakathie mũno ngwatanĩo ĩla ĩnavikĩiwe katĩ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga na President William Ruto, ĩla meũmĩta broad based government, aiweta ta ĩna vinya mũno na ta ĩnaetie ũito mwingĩ wa kĩũteti vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo. Mimi nataka tushikane, tufanye kazi pamoja, tuvuke vizuri, tuwe na proper resource allocation kwa bunge letu, ili kila sehemu ya taifa letu ipate haki vizuri. This is that opportunity. Unajua, kuwa na bunge ambayo uko na majority na enough members of parliament ambao mnaweza shape agenda ya taifa, it is not easy. In many countries, it is not easy. But we have a golden opportunity as Kenyans, with the cooperation of Kenya Kwanza and the cooperation of ODM in the broad-based government, we have the greatest opportunity in a long time for us to correct and shape the agenda of this country for the better for many years to come. Let us take full advantage of it. Let us do it. Ũneeni wa Mudavadi ũũka ĩtina wa kwĩtha kwĩ matukũ mũonza mwei wa katatũ, kwĩtha aa elĩ Raila Odinga na William Ruto manekĩie saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma ĩmwe mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũtongoi wa ODM kwasya kĩvĩla kĩla ũneetasya kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU, ngwatanĩo ĩla amwe ma ataalamu ma kĩũteti methĩĩtwe maiweta ta yĩna kĩeleelo kya ũteti ũkĩte wa 2027, o na kwĩtha aa elĩ manawetie kana mooka vamwe kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa ilungu yĩasa. This cooperation between serikali ya William Ruto, Kenya Kwanza, kushikana na Mheshimiwa Raila na kushikana na viongozi wengine wote, let us pull together. We can disagree, which is all right, and we must disagree from time to time, but we should not fight. Let us work together, let us correct each other, let us criticize each other, but let us be reasonable in what we do so that we move forward together. Joseph Kithengi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Kwa ĩvinda yĩngĩ, President William Ruto nũtwaĩĩsye kĩkalo na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala meekete mũlengonĩ wa silikalĩ ya ũũmwe, broad-based savalĩ, kũsũanĩa kwa vamwe ĩũlũ wa mwĩana wa mĩtũkĩ wa maendeeo nthĩnĩ wa kaũndi itatũ sya Ũkamba ila nĩ Masakũ, Makueni na Kitui. Ũneenany'a mũnene Ũkamba yu myaka ĩtatũ wĩthĩĩtwe kĩw'ũ, malelũ na lami, na kũkwama kwa mĩlati mingĩ ya kĩmaendeeo ĩla yambĩĩie kuma ũtongoinĩ wa silikalĩ mbĩtu, vala yu kũkwamũa ũthũkũmi ũũ kũtonya kũkua iinyiva bilioni 5.2. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Ĩtina wa ndambũka sya kũndũ kĩvathũkany'o sya President William Ruto, Ũkamba yu nũkwatie mwanya wa kũlilikanwa na o mĩtũkĩ nũũsama ndambũka ya President kũvingũa na kũthũima mĩlati ya maendeeo ĩla yĩendee. Kyumwanĩ kĩĩ, President William Ruto nĩekomanĩte na atongoi mwavulĩnĩ wa silikalĩ mbya broad-based kũneenanĩsya ĩũlũ wa mĩvango ya ndambũka ĩĩ na katĩ wa syĩndũ mbingĩ maendeeo ma kaũndi itatũ sya Ũkamba. Nĩmwonete na metho menyu, Akamba, kana mũsumbĩ nĩwĩkĩte maũndũ me kĩvathũkany'o ngalĩko sya Kisumu. Nĩwĩthĩĩtwe na ndambũka ya Coast, nĩwĩthĩĩtwe na ndambũka ya Meru, nĩwĩthĩĩtwe na ndambũka ya kũndũ kwingĩ kwĩ kĩvathũkany'o. Na Akamba nĩmethĩĩtwe maikũlya nake mũsumbĩ eũka kũũ kwitũ ĩndĩĩ. Na ĩ discussion ĩsu nĩyo tweethwa tũimĩneenea kũka kwake, na ũkũkanĩ kwake, manufaa ma kũka kwake, nĩ ũndũ nĩmwĩsĩ kana mũsumbĩ aithi vandũ aendaa na kĩkavũ, kĩkavũ kyusĩte nĩ benefits. Na also kwanzĩa a discussion, kana kwĩthwa na discussion ya matukũ make ma kũvisit kĩsio kitũ, nĩndĩ that is what we have been discussing. Kwĩanana na Minister wa Labour, Daktari Alfred Mutua, nĩ kana President William Ruto nũnaĩkĩĩthisye nũkũnengana mĩlati ya maendeeo ya lato wa silingi bilioni 5.2 kaũndinĩ ii itatũ sya Ũkamba, ila siũtũmĩka kũsyũkya malelũ ala makwamie, kũkĩlya kĩsomo, ũnyaĩĩkyanĩ wa sitima, o ũndũ ũmwe na mĩlati ya kĩw'ũ katĩ wa maendeeo angĩ kĩvathũkany'o. Mbee nĩtwasya kana lelũ ila syonthe sya lami syambĩĩie na syakwama, mũsumbĩ nĩwaumya mbesa sya Kenya bilioni 5 nĩ kenda contract ila syanengetwe malelũ asu syambĩĩe kũĩvwa, nĩ kenda syumwa syũkĩte mawĩa maendee. Lelũ ta ũla umĩte Sultani ũkesĩla Kasikeu, ũendete ngalĩko sya Kaiti, ingĩ syĩ Mbooni, nĩ kenda wĩthĩe nĩsyaseũvw'a. Na tweetĩkĩlana kana lelũ sya imbya ta ũla umĩte Emali kũthi Ũkĩa nĩsyĩkwĩkĩwa katika budget, nĩ kenda budget ĩla ĩkũsoma mwei wa thanthatũ wĩthĩe yĩna mbesa sya malelũ ma Ũkamba na maendeeo angĩ maingĩ ta sitima, kĩw'ũ, nyũmba ila syĩkwakwa, masoko, nĩ kenda wĩthĩe kĩla vandũ constituency syonthe sya Ũkamba syĩ 22 nĩsyakwata maendeeo. Ũneenany'a mũnene Ũkamba wĩthĩĩtwe kũminũkĩlw'a kwa lelũ mũnene wa Kibwezi kwĩsĩla Kitui nginya Mwingĩ, kũminũkĩlw'a kwa waki wa silanga wa Thoke kũya kaũntĩnĩ ya Makueni, na lelũ wa Emali kũthi Ũkĩa. Ĩmwe katĩ wa mĩlati mingĩ ila President William Ruto wathie ekali ma Ũkamba ĩvindanĩ ya kampeini ũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtu wa mwaka wa 2022. Lazima tupange barabara za hapa Kibwezi. Ndio sababu tulikuja hapa Kibwezi, tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui, saa hizi karibu inafika Mwingi. Tumefikisha almost 70% construction ya Thwake, na tumesema wakati tumeketi chini na viongozi wa hapa Ukambani ya kwamba kwa vyovyote safari hii lazima tulete maji hapa Ukambani kwa sababu mmeuliza. Tunaelewana ndugu zetu? Dam ya Thwake, phase 1 ni 30 billion, phase 2 ni 25 billion. Mimi nawahakikishia, hiyo dam ya Thwake tutakamilisha na tutaanzisha dam zingine ndogo. Tumekubaliana 120 hapa Ukambani, ndio tuwe na maji ya kutosha, maji ya matumizi nyumbani, ya mifugo na ya irrigation, ndio tuweze kubadilisha hii Ukambani, tukibadilisha Makueni. Ũmbano ũũ wa State House wa President William Ruto na atongoi aa ma Ũkamba mũlengonĩ wa silikalĩ tiw'o wa mbee kuma oosa ũtongoi. Mwakanĩ mũvĩtu, syumwa 48 mbĩtu oyu, kwĩ mwainĩ wa kana nĩwakomanĩte na atongoi aa, vala wathanie kũthĩnĩkĩa ngewa ya maendeeo Ũkamba. Na yu nĩ ũmbanonĩ ũũ ũvĩtie vala kwa ĩvinda yĩngĩ President William Ruto wĩw'anie na atongoi aa no nginya Ũkamba wĩthĩwe mesanĩ ya kĩmaendeeo o ta malembeta ala angĩ. Part of the discussion ĩla twethwa nayo Nĩ is also a commitment ya mũsumbĩ kana the next national celebrations sikethwa Kitui, na nĩtwĩ na ample time. Besides also other issues ila twa discuss sya acceleration ya projects sitũ ila syokamba si stalled kana syaũngamie navu ĩtina katika regime ya Uhuru, tũmanye ũndũ siũfufuliwa kwa mĩtũkĩ within the next few months, na also tũyĩka arrangements sya kwĩthĩa kana ĩndĩ Ũkamba nĩwalika ĩndĩ mwanyanĩ ũsu wa kwĩthwa kana we also matter, na nĩtwakwata significance ya visit ya mũsumbĩ, na also kĩkavũ kĩla kyũkaa na visit ya mũsumbĩ. Kwa ngelekany'o, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo ethĩĩtwe asembanĩtye mũno na silikalĩ kũkũny'a ũthũkũmi wĩ na kĩkono na kũendeea kũkwama kwa ũthũkũmi silanganĩ wa Thwake. Minista wa kĩw'ũ Eric Muga ailasimĩka kũnengana ũelesyo mũtheu mbee wa seneti ĩũlũ wa kĩla kĩkwamĩtye ũthũkũmi silanganĩ ũũ, vala ũwetie silikalĩ yĩisyaĩĩsya waki wa Thwake Dam ũikwama ĩngĩ. What measures has the government put in place to ensure the timely completion of the dam, and could the cabinet secretary give the timeline? The contractor is under clear instructions to ensure remaining dam construction works are completed by 30th October 2025. Ya mũthya, ĩla President William Ruto ũelwa ũkinya Ũkamba kyathĩnĩ kĩnene kya kĩ-nthĩ yaĩ kũya Kĩũ Wetland nĩ Makĩndũ, kaunti ya Makueni, atongoesye ĩseso ya nthĩ nima ya ũvandi wa mĩtĩ bilioni 15. Na mwambĩonĩ wa mwaka ũũ, mũnini wake mweũ, Professor Kithure Kindiki, anaĩ kũya Mbooni kũthũima waki wa lelũ wa lami wa Kĩkĩma kũthi Kyambalasi, vala ũnathanie Ũkamba ũivathũlwa ona vanini kĩ-maendeeo mĩsinginĩ ya ũteti silikalĩnĩ ĩĩ ya President William Ruto. Power programs, I've already said we want to connect 21,000 new households here in Makueni with power. We want to increase water reticulation, and the solution for water in Makueni and Kitui is the Thwake Multipurpose Dam, which is over 80% complete. I'll come to inspect the works one of these days. Tutakuja na waziri ama PS ule atapatikana ili tuangalie. Alafu mradi huo ukikamilika, rais atakuja kufungua mradi ukiwa umekamilika. Hata hii barabara, kazi yangu ni hapa katikati. Wakati itakamilika, tutaita rais akuje afungue barabara. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, makanisa nĩmendekaa kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũtongoi mũseo wĩna maendeeo isionĩ sya ndũanĩ kuma kwĩ atongoi asakũe ilionĩ syonthe kwa kũmanyĩsya ene nthĩ vata wa ũtongoi mũseo. Wĩtano ũyũ waumwa nĩ Professor Joseph Nzioki Mũteti kuma Masinga, aiweta ũtongoi wenda andũ mekwĩsilya mathĩna na mavata ma ene nthĩ. Aineenea ĩkanisanĩ ya Katoleki ya St Mary's Kaewa, Nzioki nĩwamenda ene nthĩ kũvoyea atongoi ala me ivĩlanĩ na kũsũanĩa mũno ĩũlũ wa atongoi ala mematũnga ivĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. Ben Musau na maũvoo. Aineenea ĩkanisanĩ ya St Mary's Katoleki Kaewa kũya Masinga, Professor Nzioki nĩwamenda makanisa kwĩsĩla atongoi moo kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũtongoi mũseo wa kũete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ kuma kwĩ atongoi asakũe ilionĩ syonthe kwa kũmamanyĩsya ene nthĩ vata wa ũtongoi mũseo. Twĩthĩwe mũsitalĩ wa mbee kũkitanĩa ũtongoi mũseo. Twĩthĩwe mũsitalĩ wa mbee kũvundĩsya andũ kĩtumi kya kwĩthwa na atongoi aseo me ivĩlanĩ, either no county assembly, either nĩ katika parliament, either nĩ State House, kana vandũ vonthe vala vekwenda ũtongoi. O na kũu kwitũ makanisanĩ na masukulunĩ, nũndũ ithyĩ ta Aklĩsto nĩtwĩsĩ ũla ũw'o, na Mbivilia yaasya, "Mũkamanya ũw'o, naw'o ũw'o ũkamũtw'ĩkĩthya mwĩthĩwe mwĩ andũ." Professor Nzioki eweta vala nthĩ ya Kenya ĩvikĩte, yenda ũtongoi wĩ na andũ mekwĩsilya mathĩna na mavata ma ene nthĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũisakũa andũ, lakini wesa kwĩthĩa andũ ala tũũsakũa ti andũ meũjali maisha ma andũ, ti andũ mekũelewa kana me katika positions sya leadership nĩ kenda matethye andũ na kũmatwaa to the next level. Kwoou andũ ma Kaewa, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ twĩ na atongoi ala me katika ivĩla, tĩendee na kũmavoyea, lakini ĩvindanĩ yĩĩ yavika, tĩthwa twĩ mũsitalĩ wa mbee tũisisya mũno na tũikunĩkĩla andũ ala tĩkekĩa ivĩlanĩ makeethwa me andũ ma mũthemba mwaũ. O ĩngĩ, Nzioki nĩwamenda ene nthĩ kũvoyea atongoi ala me ivĩlanĩ na kũsũanĩa mũno ĩũlũ wa ũtongoi ala mematũnga ivĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. Na mũika ũyũ ũngĩ ũla ũũthi college na ũla wĩ university, syana ii nĩsiũnini mawĩa, na syenda andũ mena mesilya ma kĩsasa. Katika ĩsomo yitũ neew'a mwalimũ witũ ũmũnthĩ akũlya-ĩ, atũtavya chronology ya system sya education ila syĩthĩĩtwe Kenya. Kwĩthĩtwe na isomo mbingĩ na 844, na yu kwĩ CBC. Na kwoou mwalimũ ũla ũsomethya CBC nĩ mwalimũ ũla wasomethasya tene kana nĩ mwalimũ ũla wĩsĩ ngewa ya CBC? Ũla wĩsĩ ngewa ya kyaũ? Kwoou ĩla tũũka ũsakũa atongoi, ũisakũa mũndũ wĩna material ma 1970 ũkũtongoesya andũ ma 2025. Wona ta ũtwĩta nĩ kuma wĩa wĩva? Ũu ĩla tũũka ũsisya atongoi, tũsisye atongoi ala me ĩvindanĩ yĩla tĩ, atongoi ala me na mesilya ma ĩvindanĩ yĩla tũĩ, atongoi ala mesĩ yo economy ya Kenya yĩ va. Yu twĩneenea maũndũ ma digital economy, twĩneenea maũndũ ma technology, no lasima twĩthe na atongoi ala mekũelewa nĩ syĩndũ isu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kaewa, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo mũnini nĩtũsyokethetye. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũmbe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũfu. Ĩla mũtumĩa weetha e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku ya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya masukulu ala mena mĩio mĩseo ya CBC yu me mwanyanĩ mũseo wa ũtwaĩĩsya masomo ma grade 10, iisyaanĩw'a na masukulu ala me ndũanĩ na mate na mĩio kana syĩndũ sya kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ. Kĩĩ nĩkĩũtuma masukulu ala mena mĩio myaĩlu ya kũkwata mbau masomo ma grade 10, masomo atatũ ma CBC ala nĩ STEM, Humanities na Social Science. Ene ianda ma kĩsomo kaundĩnĩ ya Masakũ nĩmaumya mawoni moo kũkona ũvathũkanu wa masukulu aa mayasya ala mate na mĩio nĩmatonya kũkũnĩka mũno masomonĩ ma grade 10. O na ũu wĩ o vo, Ellen Musyoka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa alimũ ma ECDE Masakũ, nĩwakũlya asyai makwate mbau amanyĩw'a nĩ kana mamanye ũseo wa kĩsomo kya CBC. Daniel Mongela ena maũvoo. Kũu makũlyo maendee na kũkĩla ĩũlũ wa walany'o woo wa kĩsomo wa CBC, ataalamu me kĩvathũkany'o ma kĩsomo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmeelesya kana no masukulu ala meyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte mekĩthwa matonya ũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kĩsomo, na mũno grade 10. The reality of CBC goes into preparedness of transition. The schools that have already established systems with proper transitioning mechanisms are going to stand a greater and higher chance of implementing the CBC compared to schools that are struggling. We may not say they are not prepared. They are struggling with existing system of delivery. And therefore, parents, as they think about the three pathways, the STEM, the humanities and social sciences, the applied and technicals, they need to think in terms of what is the preparedness. And therefore, moving forward from grade 6, 7, 8, and 9, parents should support their children into transiting into the system that is ready and fully prepared. And this is what schools should be doing as per now. Grade 9 is a reality next year. We have 8-4-4, three classes yet to exit. What transitioning are we seeing? If a school is not transitioning in the manner that we have right now, CBC introduction and 8-4-4 exiting, that school will have a challenge. O na ũu wĩ o vo, nake Ellen Musyoka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa alimũ ma ECDE vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwendaa asyai maendee na kũmbany'a syana syoo ila syĩ nthĩnĩ wa masomo ma ECDE ũndũ vaĩlĩte, nĩ kenda matonye kũendeesya walany'o woo wa masomo aa ma CBC kwĩanana na mwolooto ũla ũnenganĩtwe nĩ silikalĩ. CBC is about nurturing the child, ensuring that the child is able to maneuver through life challenges that happen, and also excelling in his or her career. There are discussions that we cannot make when our children are in presence, because we do not want them to learn things that are not good, because there are things that we discuss, we speak as adults, adult language that our children should not be engaged in. So kindly trust me with your children. Let us grow our school and let us be proud of our school. I feel so good when parents come and tell me, "Our school." Can you say, "Our school"? Our school. I feel so proud because it is yours. You are the one who are building it. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma sukulu wa Mountain View Academy, Makutano ma Kyumbi, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, atavany'a na atongoi ma kanisa nĩmakũlw'a methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmataa andũ ala me mĩtwaanonĩ nĩ kana makaũ ma kĩ-mũsyĩ mathele na mũuo ũitĩnĩka. Ndeto ii nĩ kuma kwĩ mwini wĩ nguma Ũkamba Stella Mengele kavindanĩ kala ũkũnengane ũtao kanisanĩ wa ACK Saint Martin's kũya Kitui. Stella nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma kĩ-veva nthĩnĩ wa kũkwata mbau mĩtwaano. Ayasya kana ũtao mũseo nthĩnĩ wa mĩtwaano nĩ mũsingi mũseo wa mĩsyĩ ĩla ĩkwenda kũũngama. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai Stella Mengele nĩwaweta kana kũkosekana kwa mũuo mĩsyĩnĩ kaingĩ kumanĩte na mũvaĩ wa aka kũkosa mũndũ wa kũmataa na kũmony'a mwĩkalo mũseo nthĩnĩ wa mũtwaano. Mwini ũyũ aweta kĩĩ kavindanĩ kala weethĩwa na ĩseso ya kũtaa amwaitũ nthĩnĩ wa kanisa wa ACK Saint Martin's va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala wenda ndongoi sya makanisa na atavany'a kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtaa amwaitũ maũndũnĩ ma mĩtwaano no kana mekale na mũuo. If you want to be impactful as a young woman, as a growing woman, I want to challenge you to embrace your place as a woman. Where vala Ngai wakũmbie wĩthĩwe, ĩkala vau, nĩ vaseo. Bwana asifiwe sana. Thĩna wa mwĩĩ ĩno maetetwe na aka nũndũ wa kwa woman. We were not brought to this world to dominate or compete. We were brought to help. Yes. Amen. Na kwĩtha wĩ help ti kũtw'ĩka maid. You can even help a country as their president, as long as you remember you are helping, not dominating. Mengele nĩwaweta kana amwaitũ nĩmaĩle kũnengwa ĩvuso ya ũtongoi na mũno maũndũnĩ ma makanisa, no kana methĩwe me itũĩ sya mũuo mĩsyĩnĩ na kũsiĩĩa makaũ na kwĩthĩwa matonya kũtũngĩa mĩsingi ya kĩ-mĩsyĩ kwa mũuo. No tũtw'ĩke asumbĩ ma nthĩ ĩno, lakini ti vala Ngai watũmbie ti va kũtetheesya. Nũndũ thayũ ũũ ti mwaĩlu vate mũndũ mũka. Mĩsyĩ yitũ ti mbaĩlu, tũkakĩkethĩa yanzo tĩkatw'a mũsyĩ. Tĩkethĩa nyũmba, we make it a home. Tũkethĩa mũũnda kĩtheka, inyakwa nĩwambundĩisye ũkũũta. Tĩkatũũta, tĩkaseũvya mũũnda. We help to make things better and more beautiful. And I want to pray for every woman listening to me today. Embrace your womanhood. O na wĩ o vo, nĩwongela kũweta kĩkundi kyake kya Kids Connect, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩitaa amwaitũ nthĩnĩ wa maũndũ ma ũei wa syana. Nĩwaweta nĩkĩtatĩte kũnenge amwaitũ motao ĩũlũ wa mwĩkalĩle wa kĩ-mĩsyĩ na kũsũvĩa mĩsyĩ, no kana kũtata kũlũngya ũkya vamwe na ithokoo sya kĩ-mĩsyĩ. Kwĩ andũ ona masyaa matesĩ ũthambya syana, masyaa ona matesĩ ũei nĩ kyaũ meanĩe. No kethĩa tene ũndũ twekalaa na asũsũ makatũtetheesya kũmanya kũea na kwĩsũvĩa ta mũndũ mũka, kyu nĩkyathelile. So organization yitũ yokaa ĩkosa ya nayu ĩkatrain andũ maitũ. Na tamina nĩ kenda maendee na kũea syana communally, tũimekĩa ikundinĩ. Ikundi isu twinengae ngili between 30 na 50, makambĩĩa table banking. Keka syĩndũ ila ingĩ complicated, kwĩtha wĩ na wendo nyũmba kwaku, ũkitĩe mũuo wa kwaku, kũthaũkya kana, kwinĩa kana, kũkanenga environment nzeo ĩkatethya. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ saa 3 syatilĩka ndatĩka 33, na ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.